Eya rekosem na me de ba betu anim no. Ye nua Evangelist Suro Nyame ya yeba. Sesi ame no ka sei police for akwachi Suro Nyame. Na sesi ame no ka sei Nima Police Station endra me ko ho kohwe no. I saw TVGH. Subscribe TVGH. Na like it, na share, na comment it. TVGH. Yeah. Edini saying a so TV GH Ghana no one know. Edini saying a so TV GH and one Ghana. Yeah. And we say by because a DNT. DNSC asemaba. Carlos be say lagati asemaba asemasi. Ye Evangelist Suro Nyame. Apostle for no. Asone pechi ya tseno say kwia. Obeka said DNT ni yachi Evangelist Suro Nyame because we o cancer mpade nge wedi akwache no e die no waye say we no oji akra free get to omo youth omo get to omo shiwi enu mu duboni ensem fata ni only two mo for like otwe mo ben Nyame mo me ba ne say ni yachi Evangelist Suro Nyame abusia chese me tie kwa na ntia sisi yachi no waye den akobokoro no ana waye den yachi no na mdodwe mo ana do musiko na so ti do musiko na mehwehwe mu a na me tie say ye nua pani common sense family azamo benoshe ya oka ho asem na oka say wate se nkofo bi kan nsem ni se pisi a che van so nya bet en ye nti a che ne no nsem na mo ka aha do tayi nti e che no so ni nyina na ye tie ni say em say emire kakra twam ni Evangelist Suro Nyame oba wo bia akitezi won hihye won be 3 years wie na sabio ne komba na mse ne nke akontu se me be mo de betu kwa ko Germany ala na mse ni ma bia ankoyi kakra na mse baba wa no ko se ne Abraham common sense family leader e kan o che se asem ka beto na ni yo san ko fe asem so ko be so wa asem kokom se na bia enye kase bia bet ansa da ankoyi saa ho na ababa wana take bri asem ya koma police for asabe ya che no te na unia be ma Evangelist Suro Nyame ya che ne ewo Nima Police Station ya Accra Nima Police Station and is ya woda ya wodem ya se ya che ne be ko nko ya che ne be 3 days ni an so we video na uti mu ya che ne be 3 days ni so ndia so wakọ ho a wakọ no o ka se ko kwa hwe no ko sra no o na no sitie no paduna manage because ensem bi won si a obi se han na wajeje mesika wajeje mabibiri sika maka mabibiri te won waje musika na sabio wadi na umaka won makọ report nya beti no but obi asem si a no wan to bu ase a nhu de nkuma si bre ti asem si a no hwe ni wadum suko na wudi enti a sabio ya che no sani Abraham was here ka no ya che no because of say baba ba akopẹ enam so no problem ya wa report no Edinama police for ya che no nti wodem ewo Nima Police Station ha tiabusia tinyenko ti Abraham Mushi ne chichi kakra bi ode bae no nti kakramba ha ti kakramba Eya rekosem na me de ba betu anim no ye nua Evangelist Suro Nyame ya yeba sesi ame no ka sei police for akwachi Suro Nyame na sesi ame no ka sei Nima Police Station endra me ko ho kohwe no once or social media person de na asemba wontumi mfensie ba no pe ya na me hu video bi na said the nipa ne narrative story no enye saa na tie Suro Nyame issue na aba no asem ne bedi me ho mo amunim me say one day mo bete me yase e bedi me ho anka ye try say e be solve asem no ba me hu say ye nua boy bi a react say what is say wo nua asem aba say ye nukuro say nye nukuro make sure say ubenya asem ni mu nukure ansa odi abeto abonten e ma ne nye say bi a waka wo sofo bi ho asem da ana wotan ni nti no wo betwa ntro de ato ne so ye nkotie ye nua ne video no ye ba na me momama ne me nan si kwan so a
me call Nima Police Station ho akwa Suro Nyame apeduane bi ama no na me hu video am say da bi ma me bɔ mu amane e bia no wo dofo bi e bia no wo bi a opese okɔhwɛ no Evangelist Suro Nyame e wo Nima Police Station se sia me ne wo kase yentie yenuane video a wo ye fa Suro Nyame ho why yentie ne se sia abusuafo Evangelist Suro Nyame se sia me ne wo kase ya che no wodani be ho e wa Detained Police Station wodani be ho ten midi e di Steve esikafo adamfo ahiafo tamfo me wo tam ya memfa akwasia ho wade ase Evangelist Suro Nyame ya che no ahomachi a na de nti o mo che ne se Evangelist Suro Nyame ne mabi e chatted na not tututuo mo so a wa flooding ma no yes wa flooding wo mu enu nti ma no de Evangelist Suro Nyame akwa police fo ama ahomachi ya ba be che no omu konyina na midi akire na me monitor na midi akire nyomo muan se bura mo muan se abusuafo said the Steve media the abeto abonti na guy kra me o de ayemeda masem no enye bi da bi oba bi ana Suro Nyame ene ne hyehye ho for the past 3 years leading no Germany leading no kra nye obi opese na asem kra ba social media but relationship ni mo no ene oba ne feel say Suro Nyame esisi no cheat no because no person ko be fa no ede ne ko Germany ntia ye misunderstand ya bo mo ntem details ne de e wo police for nchen se Suro Nyame asem ye da me meke bia ma no ye kom deep no di fo a ye me na mesa be blast no mo be stadia me yobi a me tu mbe bunu ne fo papa ene se mo se me yobi a obi ye video na ma be ka se me nua tubu social media na wose ye try to say nuanom na asem tu nua ukọ ni aid na wo mo a wo de boa no te sa wo mpe Suro Nyame asem ana bibia asem na ato ne betumi ato ye nyina nti se Suro Nyame asem ye de se na asem nya de no eno de ye police fo and I betumi di akire anopa the lady involved kra me na akasa wa kire ne side of the story a brave me try say me solve the back door but I'm understanding amba and I copy police station nti sa what say ya chi Suro Nyame ye no kre but enye ema bi ene we bu o da bi ayo baba ko ne we relationship wa wunim emma so odo no wa brochira mo amunim aha na bia oba na edu ba bia wa feel cheated but ensem bi keka ho eno mintumi mfa nto dwesesi a na meko meni CID ne be kasa na ya hwe bia meba live enwumra no wochena na details e wo mu bia me de amamo efutu ono ya fa de efrim nti Suro Nyame yestrese de esi ebe lesson na wo frem mu fia se wasem ye do wasem ye do na no kore entumi ndedi ti beda mu nyina ase me di Abraham bi ni mo she thank you beda mu nyina ase bye ti besram wa pese bia wo contact me concerning Suro Nyame issue no for 053 1798 334 053 1798 334 my friend empenyfo my friend Jagra aseni bisika kra se me duru ho a me sam friend na obetumi ni Suro Nyame akasa why ti bia wo a opese udi ekire wo Suro Nyame afa no na wa contact 053 1798 334 why nipa obefa no ye frɛ no akusua medamu nyina ase bye abusia wasumo oni awon ya asofo omude won so asofo no yesi asofo nti ne waka de a yate ya te nti ne se ne wose se ya te no enye mma bi ne wakɔgye musika bebrebe ni wadi adi eye sebe ababa wo bi won ne hyehyɛ ho ene wagye ne nsɛm sika ne sika bia na ne bibia bedi ho no ame apolice wa bɛkye no nti ase bia nkoyi ene wame ya bɛkye no nti abusia koso na subscribe so TV na hwɛ videos na share ma wo nya bi hwɛ edine no say so TV GH Ghana edimbosi andasane. So thank you for watching the video, thank you for subscribing to my channel, and thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.